That picture no be my picture. That nakedness picture is not my picture. So na who person picture be that one? No, na picture wey I You download. But you dey tell me say you na your this thing. Go download that kind thing for picture for You know say na old woman. You know say na old woman. I no But na old woman. Yes. So you no want her again? No. I no want her again. That picture no be my picture. It's not my. Hello guys, it's your boy Buzzy V. I'm here once again with another matter to settle. By my left is one boy, this fresh guy. This guy complained a lot to me on Facebook. He don dey chat me, dey worry me since. And based on say I dey busy, I tell am say I'll give am today. So bros, you go tell me address, your name. Tell me wetin you tell me on Facebook. So guy, wetin be your name? My name is Joseph. Joseph. Yeah. Okay. Joseph, if you tell me all the exact thing wey you tell me on Facebook wey make us dey here. Get one woman wey I date o, you get. Woman or girl? Girl wey I date. Girl wey you date. Yes, like. Okay, okay. As I date her now, like we don dey go, like we don dey date towards 2 years and. Okay. That's now more than you been dating for 2 years, more than 2 years. Yes, we have been dating for more than 2 years. Okay, okay, okay. And she was like, I was like, I went out and I came back. All my property were missing. My television, my DVD, my CD, my Your sound system, everything don miss. Yes, like everything. Why would she do that now? You offend her? No, I did not. I'm even surprised. Like I dey very, very surprised. She just return back. You know, you are not cool. I just comot from house. Like I comot, come back, see my house, my protector dey open, my door dey open, and nothing dey inside. Like she don carry everything comot. Wait, so this lady, are you guys living together? Yes. You stay together? Yes. Like this one na very serious matter. How can your girlfriend just barge into your house based on the fact you guys stay together, packed all your properties? Even my clothes, even my clothes. Even like, your clothes. Yes. She packed everything. Yes. Ah, guys, this one serious. This one serious. But bro, I want to ask you one question. You dey very sure? See, it's normal. Me. Say you no quarrel. We no quarrel, nothing. She just pack everything comot. Yes. Ah. Yawa don gas. Yawa don gas. I no see, na make me dey bring this thing come like this because me I don tire. Like I even dey very, very surprised. I dey very, very surprised. It's okay. It's okay. So this your girlfriend, what does she do for a living? You know wetin she dey do? No. You know wetin she dey do? Only wetin I know say like she dey do makeup for people. Okay, she does makeup. Yeah, yeah. Okay, okay. Na be the only thing wey I know say she dey do. You know. Okay, now this your girlfriend, you don try call her? She no dey pick my calls. So she dey avoid your calls? She dey avoid my calls. You don use other people phone call her, see whether she go pick? If she hear my voice, she dey cut. She dey cut the call. She hear my voice, she dey cut the call. Wow. Wow, this is very serious. You know what happen? Eh? You give me her contact. I will tell her I have a deal for her. Okay. She do makeup, abi? Yeah. She does makeup, so I'll tell her I have makeup deal for her. So guys, don't go anywhere. Stay with us as we unravel this mystery. Okay, I'm going to call her off the camera and tell her I have makeup deal for her. See you on the next phase. Thank you. Guys, but e no easy o, e no easy. Before I evoke that lady come, say she dey come like this, e no easy. I told her I have a makeup deal for her, so she's coming. So guy, I wan ask you again for the last time because you be nigga, I be nigga, you understand? And wetin you tell me like this no gel at all, e no make any sense. See, Bani wey be say you dey date, go come just one day, just all of a sudden, pack property like say na she buy am. Abi una join money buy am? We no join money buy. Na you buy everything yourself? Yes. She come pack am? She pack like. Oh boy, this one strong o. So guys, she dey come right now, you understand? And I believe she's around the corner. So please, wetin you go do for me? You say you go just dey go hide, and she no go see you. Okay. So when I go call, I will call you, make you come outside. You understand? Yeah. Just go hide, abeg. Ah, madam, well done. Ah, well done. How you doing now? Fine. Ah, Come good. Yes, I'm coming, Madam Evelyn. Yes, sir. Well done, ma. I be check your this thing, your profile. See the kind makeup job you dey do for people. I say ah. Yes, sir. Na my work be that. The kind of my clients, I get clients wey you see wey want a job. Okay. For marriage. Okay, no problem. So you go fit, you go do makeup well for am. 10 person dey dey sef, no problem. You get that kind of force. Yes, sir. Ha! No wahala. You businesswoman o. Yes. Wow. Oh, but be like, as I tell you, sir, I'll call the person, come see the person. Wait, see make I call you. I be middleman, understand? No wahala, no wahala. I just do my job as a middle person. I dey wait, no problem. Eh. Na my job. My G, abeg, come o. Madam don you o. This person don come. Ah ah, bros, you call me. You say you call me. Somebody wan make up. This na this madam, wait, wait, madam, wait, madam, wait, madam, wait, madam, no do like that. Madam, never reach that level, never reach that level, never reach that level. You dey call me because you say person dey to make up, say wan marry. Wait, madam, calm down. See this boy like this. Madam Evelyn, Madam Evelyn, wait. Why you do like this now, madam? Bro, see, why you call me come now, bros? You no suppose to call me come. This madam, madam, wait. Ah, never reach like this now. This cap, na me buy am. This shoe wey you wear na my own. This shoe wey you wear na my own. Why you go call me come? I no understand. I no understand. Wetin dey happen? You no go understand. Na so you do your thing. Na person wey wear shoe, no wear shoe dey bring person. Wait, wait, wait. Mona, calm down. This guy. Mona, calm down first. Madam, wait first. Ah, bros, you no suppose to call me come now. You say person wan marry. Listen to me now. You dey see wetin I talk about? Wait first. You dey see wetin I talk about? See, no vex say I call you. You understand? Actually, he complain to me a lot of things. You get? So no, abeg, no vex. I just deceive. Nobody wan do marriage. I dey vex for you, bros. I know you. You know, I dey vex for you. You suppose to tell me the truth. You fit vex. I dey beg now. Nonsense boy wey I dey take care of. I dey beg now. So make you just me nonsense. You just listen to me, abeg, abeg. So madam, wetin happen? Because you tell me say you pack all your property, wey carry, you have any money buy. You just carry everything for the house, empty the house. Property, my own property, I no want again. Ah. Na me even pay house, but I don go pay another one house. So I decide to pack everything out. Madam, come, come, come. I decide to pack everything out from the house and make him dey. Wait o. Imagine this boy. I dey take care of him. I dey clothe him. Anything wey he want, I dey give am. Guy, come. No dey go far. Why you dey do like anything? Madam, madam, I dey take care of him. Madam, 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 calm down, calm down. See this boy. Madam, calm down first. Ah, bros, you do wrong o. You no suppose to call me now. Madam, wait, no vex, no vex. I dey vex. I wan understand something. I dey vex. I wan understand something. Na me dey take care of this cloth wey you wear. Na me get am. Madam, madam, madam. Ah, ah, you know, na me get this shoe. Trouser, anything wey dey body, na me buy am. Calm down, calm down. Make I understand. Madam, oh, guy, how far? Na she buy, na, I dey hear something. You tell me say na you buy those things. No man. He no get money na. Where he wan get money buy anything? Na me dey clothe am, everything. Na me dey take care of him. Okay, madam, wetin happen wey be say you come pack? Bros, e dey pepper me for body. As you see me like this, just dey like say make I shoot am. Hey, no, abeg, Jesus, no shoot am. E dey pepper me for body. Na so you, na so you. Oga, wait first, I hear wetin she dey talk first. Wait, you guys are confusing me right now. This my guy comot. So I just dey as I dey watch telly. I say make I just carry him phone. Say make I just watch some movies. So my mind say make I just enter all this Facebook chatting. I come go see when he send him private give girl. Girl send for him. So I no just want problem. Make him just go. Me, I just pack everything. Na me pay the house. Na me rent house. I wan ask you question first. You dey date this boy? Uh-huh, no bad na. Okay, I no dey judge you. No wahala, no wahala, no wahala, no wahala. So like this now, you, okay, I'm very confused. So you gonna have to make you pack everything comot. I don pack comot. I no want again. Make him just go. Or if he wan dey the house, make him dey. If the rent expire, he wan stay, make him stay. But me, na me rent the house. Yes. Na you buy everything for the house. I don go pay another place to stay. Everything. I don carry all my load comot for the house. Okay, I no want am again. Now, as if like, madam, I know say, see, sorry, see camera. They say I should embarrass me. They record you. And this thing dey go on air. So, guy, how far? This thing, matter don happen like this. Wetin, na she do those things. Na she buy everything. Talk the truth. Oya, talk now, talk now. You wan settle this matter, abi? I no want. Na me buy even this cloth wey you wear. This thing like this. Na she buy am. Na she pay the house. Take, I dash you. Na she. Na me buy everything. But that picture no be my picture. I no even understand wetin she dey talk. Oya, listen that story wey dey talk. So me, I don't know. Yes na, I get. If you wan see am, I go show you after now. I go go house, go bring the phone, come give you. Wetin you dey talk? Guy, wait first o. So, but me, I don't want again, so make him leave am. I no cheat on her. I no cheat on her. Then wetin be that one na? That one, wetin e mean? Wetin that one mean? I no want again. Make him just go. Make him just go. I no want. Na me dey clothe am. Nothing dey do. Yes, na work wey I dey do wey be say I download that picture online. That picture, I download am, so I send am give woman, na white, na normal woman. Okay, na client wey dey do this thing. Then she sef send for you. Madam, Wetin you dey talk now? Madam, wait first. The picture you see na fair picture. Na you know na your guy, you go know him. Na black person. You know na him private too. You sure say na him private? I know. You confirm am say na him private? Na him, na him. I see am, bros. I go come deceive you? This one no be big deal sef. Guy, wait first o. I no want again. Let me just go. Na woman wey dey wipe you go know how your private dey. Yes na. No, man. I no want again. Ask am well, even this thing wey he wear, na me buy am for am. So I no want again. Even this your chain, everything like this, na you buy am for am. I dey tell you na. No be him dey here, I dey lie? I no fit lie na. Madam, see, I dey beg on your behalf. Make you. No way again. I no No man, help me beg her because me, I no want again. Make him just go. I dey very innocent at this, like, for inside this matter, I dey innocent because that picture no be my picture. That nakedness picture is not my picture. So na who person picture be that one? Na picture wey I You download. But you dey tell me say you know na your I go go download that kind thing for picture for You know say na old woman. You know say na old woman. I no want. But na old woman. Yes. So you no want her again? No. I no want her again. That picture no be my picture. Senior man, I dey tell you matter. This picture no be my picture. The picture wey she dey talk about no be my picture. Although I get one other girl wey I dey date o, but Okay, okay, she too old. She's too old. Yes. But you dey collect, you dey chop her money. No, wait now. She's too old, but you dey chop her money. Madam, abeg, no vex. I'm sorry for this mess. How e be? Abeg, you go need to, like, help am because wetin you dey do? Which kind work you dey work? You no dey work. Na she dey feed you. Na she pay her. Na she buy you clothes. Ah! Jesus. I no fit again. Make him just go. He don see small girl now. Make him go. Me, I no want again. Even as I dey like this, I no dey go out with anybody. Na him, but he say no one. Leave her. I don give you, dash you. Other things sef dey the house, I dash am. Just take. See, abeg, this kind of matter na we need to sit down talk am well, abeg. I stand like this, we no go. Oya, oga, guy, follow me. Waka, officer. Come dey go, jare. Madam, no vex, abeg.